Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna raja ni amangboru. Dilehon Tuhanta tu hita hahipason, boi hita marpungu dison marlas ni roha, di hita na marhulahula marboru. I ma na manjalo parbogason parsaripeon, anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Las rohanami amangboru di apala tingki on, ala ni las rohanami. Huboan hami do on dengke tio, dengke sidurudur, dengke sahat. Mangudurhon angka na uli ma, angka na denggan raja ni amangboru, di ulaonta sadari on. Tio ma tutu mual inumonta tu angka ari na mangihut. Sai sahat ma angka na uli, sahat ma na denggan, tarlumobi ma di pargalengonta na manjalo parbogason parsaripeon di apala tingki on. Molo tung pe songon on raja ni amangboru na tarpatupa hami dengke sidurudur, dengke sahat, dengke tio, toho ma songon hata ni natuatua, sititi ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon on na tarpatupa hami raja ni amangboru, sai Tuhanta ma manambai angka pasupasuna. Ima tutu. Gabe jala horas ma. Tajalang ma. Ia.